aleyküm sağlı dostlar! Hoş keldiñiz bizim kanalımızğa! Menim adım Nazlı. Bugün biz sizlerle yapacaqmız plov. Plov içün bizge kerek tavuq eti, bir kilo pirniç, tuz, yağ, havuç, bir kilo soğan, eki soğan ve zira, tuz. Biz başlayıqmız. Birinci qazanğa yağnı qoyacaqmız. Yağ qızğan soñ etni qızartacaqmız. Şimdi ise, sayğılı dostlar, qazana soğannı qoyacaqmız. Soğannı qızarğan soñ havuçnı qoyacaqmız. Şimdi yarım qaşıq tuz qoşamız ve zira. Yarım saat qaynatacaqmız. Endi pirdişni qoşacaqmız. Biraz içine suv qoşacaqmız, 20 daqqa bekleycekmiz. Pirdişniñ üstünde bir parmaq suv kerek olmağa. Lombu sında azır, aş tatlı olsun, sağlı dostlar! Sağca qaldıñız! Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri o bizim tilimizniñ baylığı.